Республикӑра ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыракан предприятисем сахал мар. Вӗсенчен пӗри Ҫӗрпӳре вырнаҫнӑ «Эстет» компани. Юлашки 4 ҫулта предприяти 173 миллион тенкӗлӗх инвестици хывнӑ. Халӗ организацире 400 яхӑн ҫын ӗҫлет. Организацие ҫывӑхри районсенчен те ӗҫлеме ҫӳреҫҫӗ. Апла пулсан предприяти кал-кал ӗҫлет, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Ӗҫ коллективӗпе тӗлпулу ирттернӗ май Михаил Игнатьев ҫынсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене сӳтсе яврӗ. Ҫӗрпӳри кӗпере хӑҫан туса пӗтереҫҫӗ-ши, кӑсӑкланаҫҫӗ вӗсем. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Казаков объекта 2007 ҫулта вӗҫлеме тӗллев лартнине каларӗ. Транспорт, ача-пӑча лапамӗ, нумай хутлӑ ҫуртсен таврашӗнчи ҫулсене юсасси те кулленхи ҫивӗч ыйтусем пулчӗҫ. Михаил Игнатьев районти тӗп больница ӗҫ-хӗлӗпе те паллашрӗ. Нумаях пулмасть кунта ача-пӑча уйрӑмне тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ. Ӑна валли республика бюджетӗнчен 4 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. 60-мӗш ҫулсенче хута кайнӑ учреждени паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене тивӗҫтермен. Халӗ кунта медицина ӗҫченӗсене те ӗҫлеме кӑмӑллӑ, ачасемпе ашшӗ-амӑшне те хӑтлӑ. Шалта тирпейлӗх хуҫаланать. Анчах та больница картишӗнче вара юсамалли чылай. Регистратурӑра та хӑш-пӗр кӑлтӑксене асӑрхарӗ Михаил Игнатьев. Журналсене йӗркене пӑхӑнса тирпейлӗн ҫырса пымаҫҫӗ. Медицина ӗҫченӗсемпе калаҫнӑ май республика Пуҫлӑхӗ хӑш-пӗр ыйтӑва вырӑнтах татса пачӗ, хӑшне-пӗрне вара пӑхса тухмалла.